Oh ya. Aji tu morning pra sam tak khuri na bukhi bole ase de moi tu. Hoile bi upai nai. Hala jila naguri kena eni biraishe koile na bishi dukh tu bishi jani jai tu na. Hoile bi hala jila guri biraishe koile dukh tu nathaka nishina na thake tu na. Etu nimite eni moi tu hei hala jila guri bole ase. Hoile moi tu na apnan ke aya kiba ekta koi dikha bole mon thaka tu poila la time te na puri ma khan church te gana kuri bole thali dishe thakishe koi tu program te. Tu takhan tu gana tu ek hapta nishina thik shikaishe koishe. Tu thik kura din te program din te tu tune tu pahuri jaishe koi takhan tu. Tu ekjon puri ma para koishe, tu thik ase, tune tu pahuri jaishe, etu para eni through te kuri dikhai kena jabo na ki koi kena takhan tu through kuri dikhaishe koishe. Jai kena kuri dikhai kena jaishe koi. Tu moi khan ase koishe koile kina through kuri dikhai kena jabo. Moi khan tu bishi surung kuri kena jabo to na. Hoile bi buri ma khan bi chalak idea tu dangor ase de. Etu aru buri ma khan ke hisab nathake ke nathake na kunba eneka na kuribi. Hoile bi tahan through kuri kena ja tu kina kurishe koishe koile, biho biho na, I can do keji in the shan do samshan isa rolo the true. Ena kuri dikhai kena jaishe koishe. To tahan la tune tu hoile ena kuri bole thakishe koishe. Biho biho, I can do keji in the shan do samshan isa rolo the true, isa rolo the true. Ena kuri bole thakishe koi to. To hoile bi tahan tu tune tu pahuri jai kena khali through te kuri dikhai kena jaishe koishe de. Idea thakibo lage, ena kuribo lage na.